Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus para habaib, para syaraib, tuan-tuan guru, beserta seluruh pengurus Masjid Al-Fatah, para imam, tokoh-tokoh masyarakat, dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan malam ini, yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian, terima kasih yang sebanyak-banyaknya ulun sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan. Hikmah daripada memperingati kembali berkumpul bersama, dibacakan cerita kelahiran Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kata Imam Syafi'i radhiyallahu an. Imam Syafi'i ini orangnya cerdas luar biasa. Beliau umur 7 tahun sudah hafal Al-Quranul Karim. Kita umur 57 alifan kada hafal. Karena kita memang kada cerdas. Imam Syafi'i itu kalau handak hukum, andak sidin selindang di kepala betengkuluk, kelihatan sebijian Al-Quran. Yang kita betengkuluk kelihatan sebigian rumah, dada harapan Al-Quran. Beliau itu tidak ada yang didengar kecuali hafal. Apa yang disampaikan guru sidin langsung hafal. Cerdas. Kita jangankan menghafal Al-Quran, teka-teki haja kada cerdas. Kami pas di Banjarbaru, naik ke penginapan menjumpai guru nang di Samarinda tuh, Guru Udin. Naik ke atas. Saya membawa santri berdua. Guru betakun ke santri, ujar sidin, "Kanapa sebabnya yu maka beliuran?" Sapi itu kan selalu taliurnya, keluaran liurnya. Santri memandang ka ulun minta bantuan. Ulun pura-pura dah hakun membantu, padahal ulun jua kada tahu. Kata santri, "Barangkali guru kebanyakan makan rumput." Kata sidin, "Kada. Kenapa sapi maka beliuran? Karena sapi kada bisa beludah. Cakanya sapi tu bisa beludah, kada beliuran," jar sidin. Tanya din pulang, "Kanapa," jar sidin, "maka nyamuk itu bila maigut nging nging?" Kan di telinga ngongong-ngongongnya. Nging nging jar. Jar santri, inya handak bepadah. "Kada," jar guru, "kenapa nyamuk tu maka bila handak maigut nging nging? Karena nyamuk tu maisap darah. Cakanya maisap bensin, bum, bum, sidin. Pikir ulun bujur jua sidin nih. Cuman kita kada cerdas. Imam Syafi'i umur 15 tahun sudah diberi untuk mempatwakan hukum. Imam Syafi'i itu kalau malam waktu dibagi tiga. Sepertiga malam hagin mamaham ilmu, sepertiga malam hagin baamal, sepertiga malam hagin yang lainnya. Kalau datang bulan suci Ramadan, 60 kali khatam Al-Quranul Karim. Cerdas. Orangnya luar biasa. Beliau mengkomentari orang yang bakumpul membaca cerita kelahiran Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ujar Imam Syafi'i, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan, wa hayya'a lahum ta'aman, wa amila ihsanan, ba'asahullah yaumal qiyamah ma'as siddiqin wasyuhada'i wassalihin, wa yakunu fi jannatin na'im." Ujar sidin, barang siapa yang sanggup mengumpulkan kawan-kawan, kawan tetangga dikumpulkan, masjid tetangga diundang, dikumpulkan. Bahkan ulun jauh datang dari Kuala Tungkal, Jambi, dua kali naik pesawat ke sini, dikumpulkan di tempat ini. Untuk apa panitia ni mengumpulkan kita berataan? Ulun yang jauh-jauh dipanggil datang ke sini untuk dibacakan cerita tentang kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tadi baru dibacakan. Kemudian sebelum kita kumpul, wa hayya'a lahum ta'aman, menyiapkan makanan walaupun belum dimakan karena masih betutup. Nang ngintu masih bebungkus, pamalar diharagu. Disiapkan makanan, karena makanan itu kalau ada di tengah-tengah kita dibacakan cerita kelahiran Rasul, 1000 cahaya turun, 1000 barakah turun. Apabila kita makan makanan, itu katanya selalu makanan itu bergerak-gerak dalam parut mendoakan agar orang yang memakan makanan itu dosanya diampuni oleh Allah. Makanya setiap acara maulid ada haja beulah makanan. Nasi dibungkus, hintalu lauknya, belah dua, andak betingkulup. Yang handak memakan buka nasi bungkus, alhamdulillah, lauknya hintalu sebiji. Sakali dikuir tetilantang. Itu namanya penipu behati dingin namanya. Orang pang kalau sebelah ditelantangakan mandak. Ini betengkulup. Itu namanya PHP, pemberi harapan palsu. Kalau kita siapkan makanan, wa amila ihsanan, berlaku baik kita dengan yang datang, pasangkan tikar, hidupkan lampu, hidupkan kipas angin, berlaku baik namanya. Apa jaminannya? Ujar Imam Syafi'i, ba'asahullah yaumal qiyamah. Nanti Allah bangkit kita ni berataan pada hari kiamat bersama orang-orang siddiqin, bersama orang-orang soleh. Ke mana mereka digiring? Wa yakunu fi jannatin na'im. Mereka semua bakal digiring masuk ke dalam surga yang penuh nikmat. Karena kalau kita selalu mengenang Rasulillah, banyak sedikitnya kita akan diberi jalan, diberi pertolongan agar kita beakhlak jangan jauh dengan Rasulillah. Amun sama, kada mungkin. Karena Nabi tu paling hibat dah. Kalau sama kada bisa, tapi maimbangi jadiam. Artinya mengikut akhlak Rasulillah sekalipun kada sempurna seperti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Karena mulianya kita umat Nabi ini jangan jauh dengan akhlak Rasulillah. Jangan jauh dengan kepribadian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersabda, "Afdalul mu'minina islaman man salimal bihi." Ujar Nabi, yang pertama, sepaling afdal kita orang-orang nang baiman nih adalah orang seafdal-afdal kita orang nang baiman Islamnya adalah orang yang Islam lainnya selamat dari jahat cakap kita dan perbuatan kita. Apabila orang kada terganggu dengan cakap kita, orang kada terganggu dengan perbuatan kita, itulah orang mukmin yang Islamnya sempurna. Maka itu Nabi dalam berbicara hati-hati. Nabi itu iza tahaddasa tabassama. Nabi kalau becerita, bakumpul, mesti diiringi dengan senyuman. Iza takallama faka'annamad durru yasqutu min zalikal kalam. Nabi kalau bercakap, cakap Nabi indah, bagaikan mutiara yang keluar dari ucapannya. Kenapa sebab? Karena kata Nabi Sulaiman alaihissalam, "Iza kanal kalam min fiddah, kana sukut min zahab." Kalau kita ni bacakap baik, nilainya cuman pirak. Tapi manahan diri, jangan sampai cakap mengganggu pikiran orang. Itu nilainya emas. Kenapa tuhuk-tuhuk bacakap? Batul pahala pirak, nang beranai malah dapat amas. Karena setiap cakap baik belum tentu dipakai orang. Jangankan orang bacakap baik dengan anak haja belum tentu memakai. Setengah harian kita menasihati anak, "Ikam nakai jangan keluar malam. Kaina bila keluar malam takutan kalau-kalau terpengaruh dengan pergaulan bibas. Ikam nakai mun sudah begaul bibas banyak sedikitnya rusak." Jangankan kita, tadi malam secerita kucing saja kalau salah begaul buliknya rusak. Kami di rumah tu kucing lagi halui diingun, dipelihara kucing laki dua. Masihnya bila naik ke meja op bebuliknya. Bila bekamih belukup, bila behira keluar, tahinya orangnya di rumah ai. Tapi inya bagus, sakali keluar malam handak bebini, sakali bulik, oh ma bisingnya ngiau-ngiau. Tetamu tirai lalungkang, timbaknya bekamih betimbak. Hah, helmku tetilantang, timbaknya jua akibat pergaulan bibas dengan kucing tetangga. Apalagi kita nakai, bahaya, jangan keluar malam. Sakalinya belum malam dah keluar. Kamarian keluar, bulik malam. Jar mamanya, "Napa nak ikam maka keluar malam, maka mama sudah memadahi jangan keluar malam?" Napa jawab nang anak, "Aku ma ai ja kada keluar malam kada, aku keluar kamarian tadi, patang tadi, cuman bulik malam." Parah lagi. Inilah istilah orang sekarang, ikan belanak masak kuning, banyak anak nambah paning. Kalau bahari ikan belanak masak wadi, banyak anak, banyak rajaki. Kalau di kampung ikan belanak kapala karas, banyak anak, habis beres. Urangnya kada hakun begawi, bepala bangat. Mun kita bahari kakanakan ya rajin apa, mangginii urang tuha. Wahini kadang-kadang aur HP tarus anak, kada mangginii kawitan lagi. Kada maasinya. Coba tarai kita bacakap kasar. Sarik kita. Ngalang-ngalang nakai bulik malam, praya bulik sakakali. Dasar kada bulik jua ai. Bamalam di rumah nineknya. Maka nineknya malawanakan, iya bangat jua cucu wan paninian kada salah lagi. Apalagi kita bacakap jahat wan urang. Anak haja maraju, apalagi urang. Makanya jaga lidah. Jangan sampai menyakiti perasaan orang. Maka itu Imam Al-Ghazali rahimahullah kasih pesan kepada muridnya anam macam. Pertama, ujar sidin, nasihat yang sangat dekat, semakin hari bertambah dekat, semakin hari tambah dekat. Apa itu? Kematian. Kematian nih bertambah hari bertambah parak kita. Bertambah hari bertambah beparak, bertambah beparak, akhirnya bertemulah dengan jalan buntu. Kita kada kawa lagi melanjutkan perjalanan, menghembuskan napas terakhir, tidak ada pilihan. Semewah apapun kita hidup di dunia, pada akhirnya sampai kepada titik terakhir, akhirnya pindah ke kuburan nang sempit tu kada kawa dihindar. Maka jar sidin ingat mati. Dalam kitab Tanwirul Qulub, kalau kita ingat mati, ukrima bisalasati asya, kaina dikasih kemuliaan oleh Allah paling kurang tiga macam. Yang pertama, ta'jilut taubah, bersegera memperbaiki diri. Tapi kalau lupa mati, taswifut taubah, menunda-nunda memperbaiki diri. Orang kenapa gagal jadi orang baik? Karena selalu menunda-nunda. Makanya bila handak berbuat baik, jangan ditunda-tunda. Kenapa gigi ni sampat sakit? Karena menunda-nunda mencabut. Coba ancapi mencabut, kaya pang sawat sakit. Kenapa rumput sampai tinggi? Karena menunda-nunda mencabut. Coba ancapi mencabut. Kenapa bini sampai betianan? Sama. Contoh gampang lah. Kalau kita ni menunda-nunda berbuat kebaikan, gagal kita jadi orang baik. Ibu-ibu lah contohnya di belakang tuh. Dibawai oleh kawan, "Oh cil, kita tulak pengajian yo." "Aku," jar sidin, "kada kawa belum. Kaina haja ulun mahadang tahun hadapan imbah beranak." Rupanya sidin betianan. Tahun dudi diingatakan urang pulang, "Oh cil, kita tulak pengajian yo, pian janji imbah beranak." "Kaina haja," jar, "tahun dudi mahadang anak ganal." Memang beranak, tapi anak halus. "Kaina haja mun sudah anakku ganal," jar sidin. Tahun dudi anak sudah ganal, dikiau urang pulang, "Oh cil, nah pian janji mun anak ganal. Ni anak pian sudah ganal, ayu pang kita tulak pengajian." "Iih, bujur ai," jar, "anakku ganal, tapi aku betianan pulang," jar sidin. Pabila tulak pengajian? Mun aur manunda ha kita ni, mana ada nang kada sibuk. Mun bicara sibuk, berataan sibuk kita. Kanapa kita kada datang undangan malam ni? Sibuk, sibuk ai tarus. Mana ada nang kada sibuk. Maka itu jangan manunda-nunda. Yang ketiga, yang kedua, kalau keganangan di mati, wa qana'atul qalbi, hati menerima apa adanya. Apa nang ada disyukuri haja. Dunia bukan tujuan. Jangan pati banyak mangaluh hidup, kita bakal mati jua. Ada lauk iwak asin intu haja diguyur. Jangan mambayangakan nang haruan bepanggang tetangga di subalah. Maka kucing ni tahu bisa bangat mamanasi jua. Kucing tetangga tu datang ka rumah kita ngaung-ngaung, sakalinya batanggung kapala ikan haruan bepanggang. Nampak bangat bapadah, "Eh hah," jar sidin. Sengaja jar sidin. Kucing ni bisa nyaung tetangga, tahu mambari sarik bangat jua. Maraha kita kada usah mangaluh. Sudahlah hidup banyak ujian, mangaluh tambah sakit kita. Sudahlah sawit murah, niur murah, baras larang, duit kada pati ada, bini barangot tarus, laki sikit-sikit manambirau jua, mana nyaman, tambah susah hidup. Makanya bila kita dapat ujian, baranaian haja, jangan. Apabila kita mangaluh, tambah rumit. Ada kisah orang bacabut gigi, pasien tu 10, sidin dahuluan. Rupanya tukang cabut ni kagancangan kalu, kasakitan sidin, bahalulung, "Aduh," jar sidin, "sakitnya." Kasakitan tu baaduh, bahalulung pulang bakuciak. Akhirnya sudah habis mancabut gigi, kasih resep obat, kamudian julungi nota, sakali bayarnya 2 juta. "Ai, kanapa," jar sidin, "maka 2 juta, maka semalam cuman 200 sabilah? Aku," jar sidin, "sabilah ja bacabut gigi, kanapa 2 juta?" "Tahulah ikam," jar, "kanapa 2 juta? Karena ikam bahalulung. Ikam bakuciak kasakitan. Habis am pasienku nang sambilan bulikan." "Nah, hilang aku," jar sidin. "Ikam baulah pasal, mana gigi sakit, kaluar duit 2 juta. Sama tadi. Sudahlah. Baras larang, duit kada pati ada, bini bamamai, laki mahinggur, mana ada bahagia hidup lagi. Dua kali takor jadinya. Oh, sudah susah beranai aja. Dunia bukan tujuan, tapi akhirat nang sesungguhnya. Coba lihat kita kucing tuh. Kucing tuh kanaah luar biasa. Inya hidup sederhana. Kada masalah inya. Di mana haja guringnya. Nangapa haja dijulungi oleh majikannya nerima, kada suah mengeluh. Suahlah kita melihat kucing bepandiran wan kucing tetangga, menceritaakan rajakinya? Kadada. Ranaian inya, kada besurah napa-apa. Kita sedikit haja dapat masalah, ekonomi agak merosot, oma kamana-mana mengeluh kita. Kucing kada suah. Kucing tu menerima apa adanya. Julungi iwak dagingnya, makan din. Julungi kepala haruan, makannya. Habis daging haruan tu kana makan, tatinggal tulangnya. Timbai ha ka kucing tuh. Tajujuramba kucing tu manyasah. Dimakannya tulang tuh, kada suah protes inya. Padahal nyaman saapalah tulang tuh. Mun pian kada percaya, cubakan makan tulang ke rumah. Tapi inya tetap berterima kasih. Makanya Allah mewahyukan kepada nabinya Bani Israel. Kata Allah, sampaikan kepada umatmu, kalau umatmu mananam padi, lalu padi tumbuh, buahnya semua hampa, dada nang beisi, itu umatmu wajib bersyukur kepadaku, kata Allah. Jadi jar nabinya Bani Israel, ya Rabb, kaya apa bersyukurnya? Caka inya ada nang beisi sakaling kah nang itu disyukuri. Hampa berataan. Kaya apa mensyukuri? Kata Allah, dia bersyukur karena aku masih ingat awan inya. Karena inya nanam padi, kukasih tumbuh, berarti aku ingat, jar Allah. Inya sudah tumbuh berbuah sekalipun hampa, nang dipandang ingatnya, bukan padinya. Orang hibat tu kaya itu bersyukurnya. Kucing tu, inya bukan memandang tulangnya, inya memandang majikannya masih ingat wan inya. Jaka kada ingat wan inya, buangnya ke tanah. Tapi masih tup manimbai, tajujuramba mangapung. Kenapa kucing tu kanaah menerima apa adanya? Karena ada nang bekisah, tahu bujur kadanya. Cuman ada kisahnya, kucing tu pernah jua pang bercita-cita handak jadi orang hibat. Han, apalagi kita. Kucing haja ada punya semangat handak jadi orang hibat. Maka kita jangan kalah wan kucing, harus ada semangat handak jadi orang hibat. Kucing ni bejalan papagian manuju gunung. Lawas sudah kada sampai-sampai belum. Sakalinya kada lawas mantipur burung tarabang. Sakali batungkas tarabang sampai ka gunung. Tapikir kucing, umai ja kucing nyamannya jadi burung. Sakali batungkas tarabang sampai ka gunung. Lalu kucing badu'a, "Ya Allah, cuba pang aku ni jadiakan burung. Nyaman sakali batungkas tarabang sampai ka gunung." Karena cerita jadi, karena kalau kada jadi, kada jadi bakisah. Jadi harus jadi. Maka kucing pun jadi burung. Sakali batungkas tarabang sampai ka gunung. Taliwat laju tatumbur gunung. Gugur tagulung. Minik kapala sidin. Masya Allah, ja kucing, ya Allah, kada nyaman jadi burung. Tatumbur gunung tagulung. Nyaman jadi gunung ha ditumbur kada bagarak. Ya Allah, jadikan pang ulun gunung. Dijadikan Allah gunung, sakalinya turun hujan labat, banjir, tinggalam gunung. Ya Allah, ja kucing, kada nyaman jadi gunung tarandam awan banyu. Nyaman jadi banyu ha marandam urang. Ya Allah, jadikan ulun banyu. Dijadikan Allah banyu, sakalinya liwat pangambala sapi, dua tiga langkah tabihira sapi itu. Ma, ja kucing, kada nyaman jadi banyu, ya Rabb. Kana hirai sapi. Nyaman jadi sapi ha mahirai urang. Jadikan pang ulun sapi. Dijadikan sapi, rupanya diikat gulunya awan tali. Ya Allah, ja kucing, kada nyaman jadi sapi kana ikat tali. Nyaman jadi tali ha maikat gulu urang. Jadikan aku tali, ya Allah. Jadikan Allah tali. Sakalinya malam-malam kana igut tikus. Masya Allah, ja kucing, kada nyaman jua jadi tali. Kana iguti tikus, nyaman jadi tikus ha, ya Allah. Jadikan aku tikus. Sakali jadi tikus, siang malam kana kapungi kucing. Ya Allah, bulikakan ha pulang, bulikakan. Jadi kita ni handak jadi nangapa haja terserah, nang penting takwanya jangan luntur, akhlaknya jangan menyimpang dari Rasulillah. Handak jadi urang sugih, alhamdulillah. Jadi urang susah, nasib lah sudah, mau diapakan. Nyaman haja. Nang penting kan kebahagiaan akhirat nang kita kejar. Dunia bukan tujuan. Tapi kalau lupa dengan kematian, adamu rida bil kafaf. Ketiadaan menerima hati, hati kada puas, handak merasa kurang tarus. Kenapa? Karena kada ingat mati. Padahal kita ni dibanding urang bahari, nyaman kita jauh. Datu kami tu bahari dari Barabai marantau ka Kuala Tungkal, kada sing bulikan lagi. Sampai arwah nini kami kada suah jua ka Banjar. Abah ulun kada suah jua. Ada mamarinaan ulun, ulun ni gin kada suah ka Banjar. Gara-gara YouTube ni pang memanggil ke sini. Hah, kada tebayang ulun bisa ke Banjar tu, kada tebayang. Jadi ada marinaan ulun lagi sikung hidup, abah bedua, ulun carii, kaya apa cik julun ni mancarii bebuhan di Barabai. Anu jar datu kita tu ngarannya Haji Mukni. Rumahnya ulin sebukuan. Majaku banyak ulin rumah urang di Barabai, kemana aku mancarii. Sampai wahini kada tatamu. Sakit urang bahari. Kada kawa lagi bulik ke sini. Maka kada senyaman wahini jalannya. Karena urang bahari susah. Arwah nini kami bekisah, musim Japun tuh, itu kalau silawar nih, guni, ulah silawar. Bukan guni tapung, guni karung. Kalau guni tapung tuh, nang mirik 35 kilo tuh, itu hati-hati maulah tuh. Miriknya jangan sampai takahadapan, berbahaya. Itu tukeh sudah. Kalau kita nang kada tukeh ni jar sidin, guni karung tuh diulah. Itu gatal tuh. Apabila kita di acara, kana karingat gatal tuh. Apalagi gatal lawas betahan dah. Itu guni karung tuh kalau diulah silawar bisa setangah kilo baratnya. Bawa nabas di hujung kabun, dibantai hujan, bisa 5 kilo baratnya. Kurang-kurang nahap talinya putus ya. Mun wahini kita nyaman tapi lupa mati, kada merasa puas dengan nikmat nang sudah ada. Yang keemtiga, kalau kita ingat mati, wa nasyatul ibadah. Kuat baibadah, tapi kalau lupa mati, at-takasul fil ibadah. Malas kita baibadah. Maka sidin manasihati, ingatlah sesuatu yang dekat. Semakin hari semakin dekat, semakin hari semakin dekat. Satu. Yang kedua, nasihat sidin, yang jauh. Semakin hari semakin jauh. Semakin hari semakin jauh. Apa itu? Masa lalu. Masa lalu tu semakin hari semakin jauh, semakin jauh. Pada akhirnya lupa. Tapi ingatlah, hisabnya di sisi Allah tetap ada. Maka itu, banyak-banyak meminta ampun kepada Allah. Yang ketiga, nasihat yang berat. Apa dia? Hawa nafsu. Tahu ai kita, orang bawakaf pahalanya ganal. Bagi nang banyak beduit, tapi berat jua kita. Tahu ai. Rukun dengan tetangga bagus, tapi kadang masih ada nang kada betaguran. Kenapa? Hawa nafsu. Tahu ai kita ni salah, tapi mengaku salah kada handak. Kita ni minta maaf lah, dalam rumah tangga gin kadang-kadang masih tinggi egonya. Ego tu apa? Egois. Mau menang sendiri. Tahu pada salah, tapi ngaku salah tuh yang berat. Berat. Ada kisah kawan ulun. Anaknya ni bulik sekolah, bakalahi, garung-garung manangis. Ujar abahnya, "Napa ikam maka manangis?" "Bakalahi, Bah ai." "Bungolnya," jar abahnya, "bakalahi. Orang sekolah mencari kawan, bakalahi baik paraya sekolah." "Tapi inya salah, Bah ai." "Walau inya salah," jar abahnya, "kada boleh bakalahi, Nak ai. Apalagi ikam nang salah." Manurut ai, manurut anaknya, kada lagi bakalahi. Suatu saat abahnya bakalahi wan tetangga. Pasal peranggan tanah. Orang tu kada maasi, kapungnya, sasahnya awan nang parang dungkol tu nah, awan guluk dikapungnya, mancacau urang tu bukah. Anaknya bulik sakulah, dipanggil oleh anaknya, "Bah, bah, jangan bakalahi, bah." "Kanapa pian bakalahi?" "Oh," jar abahnya, "inya salah." "Walaupun inya salah, bah ai, kada bulih bakalahi, apalagi abah nang salah." Jar abahnya, "Siapa madahakan?" "Ai, abah samalam." Ngintu jar abahnya kakanakan, amun nang tuha, bulih ai, jar sidin. Ha kan, nafsu tuh. Tahu pada salah, tapi kada mau ngaku salah. Bulik ka rumah, yang bini bemasak sup kamasinan. Oh, jar nang laki, "Oma, ding, masinnya." "Kabilang masin," jar. "Sadang ai." "Kayapang sadang," jar nang laki, "mun masin lahak ngini." "Cuba pang aku merasai," jar. Sakali merasai, "Han, sadangannya ai," jar. "Liur muluko," jar. Padahal masin jua ai. Asa kada mau mangaku kita nih, hawa nafsu. Maka kada mau mangalah. Nang laki jua sama jua, kada pati mangalah kada jua. Karena ada hawa nafsu, itu berat. Makanya jar dalam rumah tangga, supaya hawa nafsu ni jangan bergejolak, besesarikan hidup, setiap masuk rumah jangan kada bebismillah. Karena kalau kita masuk rumah membaca bismillah, syaitan kada kawa umpat, takapit di muha lawang. Tapi kalau kada membaca bismillah, syaitan behambin di bahu kita. Dalam kitab Siyarus Salikin kaitu. Muntungnya parak telinga kita. Makanya kita ni bila bulik ke rumah, malihat rumah behamburan, handak sarik tarus. Kada betakun kada napa alasannya maka behamburan tuh. Tahu bemamai tu pang. Nang anak menjawab jua. Jar nang anak, "Ma ai, aku ditelepon guru tadi disuruh mengerjakan PR ni nah, imbah ja balum." Kalah ada mamanya tuh. Ujar syaitan tuh, lakimu tiap nyamannya besandar di higa tuh, mambuhak beruko, pilit-pilit mata, mamai jua. Ujar nang bini, "Abahnya sama jua," jar. "Kada handak lalu manyimpan di rumah." Oh, jar nang laki pulang, rupanya nang laki tu masuk ke rumah kada bebismillah jua. Jadi ada ja sitan behambinan di gulu tuh. Ujar sitan, "Lawan, lawan. Pecah-pecahlah piring. Harga piring bisa dibeli, harga diri seorang suami perlu dipertahankan. Lawan, lawan." Oh, jar nang laki, "Amun kada handak besisimpun, peraya umanya ai. Kaina aku mancari nang tukang sisimpun nang hanyar." "Heeh," jar nang bini, "handak kawin pulang." Imbah bakalahian. Tu karena hawa nafsu. Yang keempat, yang berat, amanah. Amanah ni berat. Apalagi akhir zaman ni megang amanah kaya megang bara api. Handak dikacak panas, dilepas amanah. Kita kada usahlah membicarakan urang, kita haja kadang-kadang bisa kada amanah. Inya ada ampat nang lakas diambil Allah akhir zaman. Pertama, nang lakas diambil Allah berkah hidup. Makanya hidup di akhir zaman ni kurang barakah. Balum tuha lagi panyakit tumpang tindih dah. Doktor haja bingung handak maubati. Nang mana diubati urang nih? Ubati rumatik, kena asam urat. Ubati asam urat, naik tensi. Ubati tensi, kena jantung. Ubati jantung, naik kolesterol. Ubati baimbai, duitnya kada mayu. Handak kada diubati, luku mati kada katahuan. Akhir zaman. Akhir zaman ni makan ini salah. Kada sama urang bahari. Urang bahari nyaman makan. Kabanyakan makan daging, tensi naik. Kabanyakan hundang basapit, kolesterol. Kabanyakan kerupuk belinju, asam urat. Kabanyakan makan ikan laut, rumatik. Kabanyakan makan di rumah urang, urang sarik. Oh, di rumah urang ha makan, kanyamanan bangat, dada pangaluaran, pamasukan manjang. Mun urang bahari umur 70 tahun sihat haja. Ada nang kada suah nyicip jarum suntik. Garing bawa nabas ka kabun bulik wagas. Deminih umur 70 tahun garing bawa nabas ka hujung kabun, kada bulik lagi. Mati di tangah kabun tu pang dah. Ada urang becerita, 70 tahun umur kada bisi penyakit. Doktor betakun, jar doktor, adalah bisi penyakit ni? Kadada, jar sidin. Rematik pang ni? Kada suah, jar sidin. Jantung ni? Normal, jar. Kolesterol ni? Kada masalah, jar sidin. Uma lih ni, jar doktor, hebatnya pian ni. Umur 70 tahun maka kada sakit. Napa amalan pian? Jangan diperiksa, ujar sidin. Ya. Tarai periksa, mun kada tumpang tindih. Akhir zaman, kada pati berakah lagi. Umur kada pati berakah, makanan gin kada pati berakah. Salah tarus, makan ini salah, itu salah. Satu, nang lakas diambil Allah, barakah mulai bakurang. Mun dahulu kita, ya Allah, nyaman makan nih. Sakalipun sama ai kita ni mun sudah tuha, tambah tuha, barakah mulai bakurang. Nang tadi sihat mulai panyakitan, nang tadi bamamakan nyaman mulai masam. Dahulu kami lagi kakanakan, ada himpalam tuh, himpalam nang balahan tuh, mangga masih dibalah. Itu papagian kakarakus mamamah ngintu, cacap ka garam pakai cabai rawit, oh manyamannya takicing-kicing mata. Wahini mana sanggup lagi makan ngintu. Kanapa dulu nang masam tu maka kawa? Karena liur manis. Maka nang masam jadi nyaman. Manis bacampur masam, tanyaman sedikit. Mun wahini kita liur masam, jangankan mangga mantah, mangga masak haja bilang takicing-kicing mata. Maitih urang mamakan nang intu tu haja bilang takakerucut nih, baguyangan bulu mata mananahakan. Kanapa? Makin tuha barakah diambil Allah. Dunia makin tuha barakah batambah kurang. Yang kedua, yang lakas diambil Allah sifat malu di hati wanita. Makanya akhir zaman para wanita kadang inya kada malu mamakai pakaian nang kada manutup aurat. Mun kita ning di tampat kita, alhamdulillah, coba tarai kalau di kuta-kuta ganal yang lapas tuh, di bandara tuh, banyak bibinian pakaiannya kasihan bangat. Ulun kan lawas pang transitnya kadang-kadang. Ada nang suah 7 jam ulun transitnya. Duduk di bandara, asa takalap mata mangantuk. Sakali ku ulun buka mata, mancigir bibini hadapan ulun badiri. Ulun itihi, batis siapa ngini nih? Kada mungkin lelaki. Kanapa? Karena batisnya tu kaya batang pisang nah, hanya imbah dikuyak tu nah. Malining. Jar ulun, urang ni basilawar kah, baindaruk kah? Kada dapat jawaban. Ulun angkat pandangan bagamat ka atas. Sampai ka hintuhut belum dapat jawaban. Baindaruk kah, basilawar kah? Paling dua jari lagi wan burit hanyar dapat jawaban. Rupanya basilawar, tatamu lipihannya. Ulun di belakang bingung. Handak maitihi badusa, kada diitihi barangnya bagus bangat begitu. Han loko. Kada supan lagi akhir zaman. Siapa ampun anak? Maka itu akhir zaman bakal diambil Allah sifat malu. Yang ketiga, nang lakas diambil Allah sifat amanah. Sehingga kurang dapat kita menjaga amanah. Anak tu amanah. Kadang-kadang kita merawat anak kada sabar. Anak itu munnya lagi halus, dia amanah sekaligus hiburan. Karena kekanakan tu kalau lagi halus-halus tu kan memberi kepingin. Lacung sana, lacung sini, anam cucu takumpul berataan. Tapacul-pacul galung paninian, kada masalah, rami. Tapi kadang-kadang kita menjaga amanah ni kada betul jua. Sebenarnya anak itu perlu dididik, tapi kadang-kadang kita mendidiknya kasar. Maka kalau kita biasa kasar wan anak, kaina anak tu bila kita tuha, inya maharagu kita pulang. Karena inya sudah tadidik kasar, maka inya maharagu kita kasar jua. Kadang anak bulik menangis sakit gigi, malah kita bemamai. Itu am to ikam sudah dilarang memakan es, kenapa maka makan es lagi lah lagi. Kurang tanggung, nih permen nih, makan sakutakan situ. Basisigan anak manangis di higa lawang. Marasnya. Aturannya diubati pang, dinasihati baik-baik. Nabi kada kasar mandidik anak. Nabi kada kasar mandidik cucu. Nabi sedang sembahyang, lawas kada bangkit dari sujud. Ada nang maintai, kenapa Nabi lambat banget bangkitnya? Rupanya ada Sayyidina Hasan dan Husin cucu Nabi di belakang ni naikan. Kada mau Nabi bangkit supaya jangan kecewa inya. Berhasil Nabi mendidik anak cucu dengan lemah lembut. Kenapa kita kada meniru Nabi? Kada amanah kita. Kaina mun kita kasar wan inya, kaina bila kita tuha, inya mahargu kita, kasar jua inya. Kasakitan kita batis bangkak. Napa Ma jar bangkak batis tu? Tahu, ujar sidin. Tu asam urat kambuh tu sesalah mama nih memakan kerupuk belinju nih. Kada jar, aku memakan kacang banar ai. Sama ai Ma ai, ujar sidin. Ha, lagi Ma ai, makan lagi. Ha, mun mama masuk rumah sakit, siapa maharagu? Aku ni Ma ai sibuk, mana anak, mana gawian. Awak dimamai din pulang. Kenapa? Kita tabiasa mendidik main mamai. Sudah tuha mamainya pulang kita. Maka kita jaga amanah. Biar kita ni jangan sengsara. Karena amanah hilang, kemudian nang keempat diambil Allah sifat adil. Kita kada usah bicara orang, kita ni gin kadang-kadang kada adil jua. Amun di luar ramah bangat awan orang, tapi di rumah kenapa marah-marah? Amun di rumah handak sarik tarus. Amun awan bini orang ramah bangat. Melihat bini orang lalu, "Handak ka mana, Cil?" jar. "Handak babilanja aku," ujar sidin. "Hati-hati, Cil ai, jalan licin, kaluku tapalisit pian." "Nggih, terima kasih, pian perhatian awan ulun." Sakalinya tup tapalisit tahantak, lakas malacung, taputus-putus tali capal, manyandang, "Hati-hati, Cil, sakit ka pian, mun sakit baurut, Cil ai." Bini orang. Takana bini saurang, hanyar kaluar, "Handak ka mana to?" jar. "Handak belalah haja to." "Napang ku cari belalah," jar nang bini, "ulun handak babilanja." "Jangan lawas," jar nang laki. "Napang nang ku cari lawas," jar nang bini, "duit kada pati ada." Itu kan manyinggung laki kada baduit gawian tuh. Oh, jar nang laki, "Hati-hati tuh, jalan licin, kaluku tahantak." "Tahu ai aku," ujar sidin jua. Sakalinya tup tahantak, "Han, sudah kupadahakan, sakit loko," ujar sidin. Samalam maka am bini urang, "Sakit ya." Sakali bini awak, "Sakit loko," ujar. Padahal nang bajasa bini kita, bukan bini orang. Yang bemasak di rumah kita bini kita, bukan bini orang. Yang mengandung anak kita bini kita, bukan bini orang. Pernahlah bini orang mengandung anak kita? Berbahaya itu. Mengandung tu bukan nyaman. Yang melahirkan anak kita bini kita. Melahirkan tu, Pa ai, bukan nyaman. Melahirkan tu taruhan nyawa. Bilang asa rabit dunia. Caka inya nyaman ibu-ibu di belakang tu, tiga kali seminggu hakun beranak. Cuman ngalih. Masa bini sedikit disariki, itu namanya tidak pri keistrian namanya. Nah. Tapi nang bini sama jua. Amun awan laki urang, beuh, ramah minta ampun. Hanyar duduk batamu ka kalinting mulahakan banyu. Oh, jar tamu, "Kada usah riput-riput, Mbak." "Enggak riput kok," jar. Cuman air jar sidin. Banyu wara aja. Laki awak maka am bulik begawi setengah jam duduk belum diulahakan banyu. Oh, jar nang laki, "Ulahakan banyu, Ding, nah." Kada melihat kah jar urang, auran diulah pang saurang. Nah, tuh orangnya di belakang tuh duduk. Kaluar ramah, kenapa di rumah marah-marah? Yang adil. Bulik ini kita maniru Rasulillah. Nabi tu baiti jannati, rumahku ialah surgaku. Jangan ada pertengkaran dalam rumah tangga. Kadang-kadang kita ni awan anak gin kada adil. Bisi anak dua jua, tapi kada adil. Nang seikung ni anak kita ni pintar, urangnya bungas, paasian, pendapatan, pahapalan, sayang kita. Nang abangnya ni mana rupa kada bungas, kaya sabut tarandam 6 bulan. Ya Allah, mana mambiri sarik, mambiri muar, buntat, bantut, bangking, kada pendapatan. Ya Allah, kada sayang kita, nang ini maka dimanjaakan, nang apa haja ditukarakannya, nang ini disariki tarus. Bila datang babuahan bual mambualakan ni jar anakku hanyar am umur 10 tahun sudah hafal Al-Quran. Kada sama abangnya di handak jenang apakah kaina jar sidin. Pilit-pilit mata abangnya. Padahal anak pembabal belum tentu salah anak semata-mata. Mungkin salah kita orang tuhanya. Waktu pemilu kemarin kumpanyi kebanyakan makan duit kumpanyi. Ada orang julung duit, ambil, ambil julung duit, ambil. Baempat calon, ambil keempatnya. Hari hanya cocoknya keempat-empatnya. Hangus suara orang. Mana ada suara orang lagi, hangus dah. Bini betianan. Alangkah nang duit halal gin anak pembabal, apalagi nang kada jelas ngintu. Mangkin ai pembabal. Jadi kita kalau anak pembabal kada paasian, bangun malam mengadu kepada Allah, "Ya Allah, hamba rida haja ya Allah, rida haja." Kalau kita rida orang tuhanya, Allah rida. Ujar Nabi, ridallah fi ridal walidain. Jangan disumpahi anak. Ini kadang dibida-bidaakan maras anak nih. Kita minta maaf lah, Bu ai. Ini ibu nang selalu wan anak. Kadang-kadang anak nang kita banggakan tidak ada di akhir-akhir kehidupan kita. Dia kada mendampingi kita. Kenapa? Karena anak yang kita banggakan orangnya pintar, dapat beasiswa ke luar negeri sekolah. Sekolah di luar negeri, soalnya tetamu bebini nang bungas, pintar, orang sugih pulang. Lalu dikawinakan awan itu orang. Maka abahnya ni anak seikungannya tu pang. Maka abahnya tu bos, bos batu bara, bos intan, bos permata, bos berlian, bos amas, bos walit, bos sawit, bos niur, bos pinang, bos kopi. Tinggal menyambat. Kalau mahayal ni jangan tanggung-tanggung, masih mahayal jua. Magun-magun mahayal lah baik. Pol-pol sekali mahayal tu, jangan tanggung-tanggung. Jadi mun tagugur ketahuan tu. Pertanyaannya, amun inya kawin di sana, kira-kira handak lah inya bediam di Palangkaraya nih? Anak urang seikungannya dibawa ke Palangka seminggu jua, datang abahnya awan mamanya maambili pakai pesawat pribadi. Dibawanya terbang, kita mengejar pakai motor kawalah? Ada bakal. Garing kita masuk rumah sakit, seminggu dirawat di rumah sakit, siapa yang nunggui? Anak nang pembebal tadi. Kenapa? Karena anak nang pembebal kada kemana-mana. Inya tamat SD ampih, masuk SMP kada terima orang, masuk sanawiyah kada lulus, masuk pesantren 2 hari antar orang, muka mamacalan siapa handak maharagu. Jadi inya di rumah pang manggini mamanya bemasak, manggini abahnya ke kabun, itu pang gawinya makan guring begawi, makan guring begawi itu pang. Garing kita seminggu inya nang maharagu, nang manyuapi mamanya makan inya, nang manginumi mamanya inya, nang mamuat mamanya inya, nang marabahakan, nang mengganti pampisnya inya. Sadih mamanya, pikir mamanya ini anak nang dahulu kusia-siakan, kuanggap kada penting, sakalinya inya nang hadir di sampingku ketika aku membutuhkan, ketika aku berhajat. Pendamping hidup ternyata anak nang kuanggap kada penting, ini nang bebakti wan aku. Berubuyan banyu mata mamanya menangis. Jar nang anak, "Kenapa menangis, Ma?" "Aku kada menangis kada," jar nang uma, "aku kalimpanan." "Oh," jar nang anak. Anaknya bungol pang jua kada tahu orang menangis. Jar mamanya, "Ayuha nak ai, ikam bulik hulu, semalaman guring nang janak, kaina hanyar ke sia pulang. Maras ikam." "Maraha mama, doktor haja mangawani malam nih. Aku ma ai ja kada handak bulik. Aku datang ke rumah sakit membawa mama, aku kada bulik kalau kada membawa mama." Coba baktinya. Apa sebab? Karena kala mamanya garing di rumah sakit, banyak orang beilang. Ada yang bawakan sate. Kaina hulu, kaina hulu. Ada yang bawakan buah-buahan, ada yang bawakan soto. Lah mamanya kan garing, kada kawa makan. Inyalah yang mahantamnya. Sudah wagas mamanya bulik ke rumah, setahun kada garing lagi, ungut-ungut sidin bepikir, "Kabilakah ja nang tuha ni garing pulang?" Han, gitu. Makanya yang adil kita. Yang kelima, wasiat nasihat yang ringan. Apa nasihat ringan? Maninggalkan sembahyang. Akhir zaman kadang maninggalkan sembahyang ringan bangat, padahal dosanya ganal. 16 siksaan urang kada sembahyang, di antaranya kaina ular ada mahadang di kuburan. Ular tu bilanya mamatuk, sakitnya cukup, hagin 60 tahun, siapa kada sembahyang patuknya. 60 tahun hanyar ampih sakitnya. Kada sembahyang pulang, patuknya pulang. Ular itu panjangnya perjalanan 1 bulan dalam kitab tuh. Mun kita bajalan dari kapala bulan Sya'ban hanyar sampai ka buntutnya bulan Ramadan. Kira-kira panjang ular tu kapalanya di bandara Palangkaraya, buntutnya pas di higa rumah Ayu Ting Ting basangkut. Hah, jauhnya. Tapi kadang-kadang kada sembahyang marasa ringan haja pada dosanya ganal. Yang terakhir, nasihat yang tajam dan sangat tajam. Apa dia? Lidah. Lidah ni lebih tajam daripada pedang. Maka hati-hati manyambung cerita nang kada baik tentang urang lain. Kadang-kadang cerita tu kada semunyaan bujur. Kadang cerita cuman kenyataan mana ada. Kawan saya bekisah, ada urang Banjar liwat di kampung urang kita Jawa. Sakalinya ada pengantinan, urang Banjar betakun, "Sopo sing mantin, Kang?" jar. Jadi jar urang Jawa, "Boten ngertos." Boten ngertos tu artinya kada tahu. Dikira urang Banjar ngaran pangantin Boten Ngertos. Virallah cerita di mana-mana ada pengantin namanya Boten Ngertos. Minggu hadapan, liwat pulang di tempat nang sama, ada urang meninggal dunia. Banjar batakun pulang, "Sopo sing mati, Kang?" Jar Jawa tu, "Boten ngertos." "Umali, Kang," jar, "hanyar seminggu udah mati ha." Marasnya, "Kebanyakan minum keriting daing lo kuli, Kang," jar. Kenapa terjadi fitnah di antara kita? Karena suka manyambung cerita nang kada baik. Sehingga timbullah fitnah mamfitnah. Maka jaga lidah. Ada kisah panutup. Kisah panutup jaga lidah. Kadang-kadang cerita kada cucuk kenyataan. Mendengar saurang haja gin, mun kada malihat bisa salah. Ada kisah urang imbah pangantin hanyar. Pangantin hanyar malam partama handak mangadakan surprise. Surprise. Nah, artinya kejutan yang menyenangkan kepada istrinya. Namanya surprise. Nah, nang tuha kada paham. Ulun gin babia paham jua. Nukar durian nang balum langkang. Karena kalau sudah langkang, baunya tahambur. Amun baunya tahambur, kada mungkin bawa di dalam kamar. Harus di luar mambuka, maka nukar sebijiannya. Handak labih duit kadada. Manukar sebiji, dikuyak di hadapan kada cukup, ipar banyak. Ikan kapar masak kuning, banyak ipar awak paning. Nukar sebiji, nang masih pisit dibungkus pisit-pisit, jadi baunya kada keluar. Bawa ke kamar, kaina hasrat hati malam mambuka, atau tangah malam urang mahadang guringan. Mun urang bangun kan baunya keciuman kena. Jadi mahadang urang guring, cuman kamarnya ni besebelahan lawan mintuha. Pahalatnya terplik yang 3 mili nang tipis tuh. Sedikit begarak kedengaran mintuha. Jadi masukan ke kamar beinip kayapa tikus tagugur dalam tumpukan beras, kada begarak lagi. Baranaian di kamar, kesamutan awak kada begarak. Sudah jam 12 liwat dikira mintuha hudah guring, rupanya belum. Jadi nang laki bebisik ka bininya, "Ding, ding," jar. "Buka, buka, ding," jar. "Ai, ai, ai," jar mintuha. Rupanya mintuha kada guring belum. Kanapa jar kakanakan ni handak mambuka bapadah-padah pulang. Caka dijujuhut ha jar nang mintuha tadi. Sakali sudah dibuka, pisit bangai jar. Nya kada bangkang duriannya. Oh jar nang laki, paksa ding jar. Ai, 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 jar sidin. Karas bangai jar. Nah, jar nang mintuha, hanyar dibuka sedikit dah karas ha. Sakali dibuka, begancang membuka durian tadi, tagulimpas tangan, bedarah. Aduh bang jar, tadarah, sakit. Hen, itu am jar nang mintuha kawa bepapaksaan. Lalu tadarah. Rupanya nang minantu nih marasai durian tadi. Oh mading nyamannya ai. Jar mintuha, hiih ikam kanyamanan, ambat anakku tadarah begitu. Sakalinya minantu basurah pulang. Coba pang ding jar tawari mama, luku handak ha jua. Jar mintuha kurang ajar minantu nih. Nah, kan. Cerita kan kada cocok kenyataan kan. Paham mintuha lain pada urang durian. Makanya kita nih lebih selamat, jangan banyak menyambung cerita nang kada baik, apalagi nang kada jelas, supaya akhlak kita meniru akhlak Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Adapun yang kedua, wa afdalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan. Sepaling afdal urang mukmin imannya, urang nang paling baik akhlaknya. Tanda urang baakhlak mulia ada 10 macam menurut perkataan Imam Yusuf bin Asbat. Yang 10 macam insya Allah akan ulun sambung pada episode berikutnya. Saya kira cukup ini yang dapat ulun sampaikan, lebih kurang banyak minta maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.